Sempajang subuh e dua rakaat, kada ki ajana to makkerja subuh dua rakaat tu. Ya, mega ladde appalanna tu. Bahkan sempajang sunnah e, bang, yolona subuh, depa to mappasempajang berjamaah to. Yolona subuh, as-salatu rakaatain salatu sunnah, ya, khairum minad dunya wa ma fiha. Ya, ba'da subhi. Sempajang sunnah e yolona subuh dua rakaat, masaro lebbi, masaro ege, masaro kessing, masaro tanei, masaro kessing, nennia lino lollong lise. Bayangkan, Bu, napi sempajang sunnah dua rakaat. Makanya narekko to massempajang parellu, massempajang berjamaah to, luar biasa, de bilang di Puang. Jadi, kita langsung ke Puang Allah Ta'ala, tapi kita yakin dan percaya karena itu ada di dalam Al-Quran dan hadis. Ada tuntunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian termasuk engka naseng anre gurutta untuk menjaga salat ini, engka nama, engka asenna sempajang batin. Ye sempajang batingnge, menurut penjelasan anre gurutta atau panritae, untuk jagai yero antarana sempajangnge. Puraki massempajang loro, antarana ro jokkaki ri dare'ta, jokkaki ri sikolae, jokkaki ri usahata, apapun profesi kita, engkaki jagai. Ya, nasaba biasa tu Puang engka tau lancar sempajanna, lancar tu dosana pigau. Ya. Siladde'i mebbu deceng, siladde matu kurang, berarti jalan, hanya jalan-jalan saja. Supaya beruntung, ipiara ro wettunna. Ya. Ya, termasuk engka ipigau'i sempajangnge, mendirikan salat, hendaknya kita tanamkan kejujuran dalam diri kita. Engkaki malempu. Termasuk mancaji contoh Nabitta, termasuk digelar Al-Amin, to lempuna lempu. Karena alempurenna, kessinna ampena Nabitta, Nabitta dilamar oleh Khadijah. Biasana tu idi kue makkuburane malamar. Nabitta alena dilamar oleh Khadijah, saudagar kaya. Istilahnya jaka, janda kaya. Ya, jaka, janda kaya. Tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku, para undangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina khatamil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Alhamdulillah. Tappajai engkaki sukkuru temmagangka ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba engkata nawereng kesehatan yang sempurna, kesempatan, terlebih-lebih keimanan yang tinggi yang ada pada diri kita masing-masing, kemudian teristimewa cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sejati. Karena termasuk kemuliaan yang kita dapatkan, Bapak dan Ibu, saudara-saudariku sekalian, kehadiran kita di tempat ini termasuk pappojitta dari Nabitta sallallahu alaihi wasallam luar biasa, kok. Bukan sekedar cinta kata-kata, tapi kita buktikan pada hari ini. Nah, Kuammengngi cakkarudduki, matekkoki, kalamana sanre-sanreki, matinro-tinro cedde. Tapi di terjadi, alhamdulillah, masih semangat semua. Ya. Nah, iya pallebbireng ko riappunnai, "Man ahabbani," naseng Nabitta, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Nigi-nigi naseng Nabitta pojika sibawaka matu tama ri lalenna suruga. Iyaro suruga pammasena Puang Allah Ta'ala, Puang, agi-agi imelori engka maneng koro napassedia Puang Allah Ta'ala. Eloki pasangan, eloki kendaraan, pakaian, dan semua macam kenikmatan disiapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akan tetapi, untuk masuk ke surganya Allah tidak semudah membalikkan telapak tangan, membutuhkan kesabaran dan perjuangan, Bapak dan Ibu. Termasuk pada hari ini, kita berjuang mempertahankan, senantiasa meningkatkan cinta kita kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka insya Allah kita semua yang hadir ini adalah calon-calon penghuni surga. Amin ya rabbal alamin. Insya Allah. Jadi, iyaro matte'e makkada amin meloi. Iyaro de nate, oh, melo. Ya, sebagai bukti kita hadir di tempat ini, sebagai bentuk kecintaan kita kepada Rasulullah. Insya Allah, Puang, sibawa ki matu tama ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Amin. Jamaah Isra Mi'raj yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naritujunna iyewe Isra Mi'rajna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, pura napannessai ri lalenna Al-Quran malebbi ri makkedana, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام، ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، إلى آخره. Jadi, iye Puang ayat malebbina Puang Allah Ta'ala pannessai Isra Mi'rajna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, didahului kata-kata atau kalimat subhan. Maha suci Allah. Nasaba iyewe Isra Mi'rajna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Puang, narekko akkala ripake pahang, siladdeki pahang, Puang. Tapi narekko teppe ripake, insya Allah kita paham. Nasaba menurut catatan sejarah, Nabitta sallallahu alaihi wasallam engka Isra dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, Palestina. Menurut penelitian, ko yallalengi Puang, siulekki jokka, siuleng tokki lisu, duampulekki nappa pole. Tapi Nabitta ripallalengngi mappammulai purana Isya, lisu yolona subuh. De'na genne siwenni, Puang. Nasaba memang Nabitta tennia alena sendiri mallaleng. Nekia engkai ritiwiki ri Puang Allah Ta'ala. Makanya didahului kalimat subhanallah, subhanallah. Nasaba mapaccingi Puang Allah Ta'ala palengngi atanna Muhammad. Kemudian naik ke Sidratul Muntaha atau mabiasa ringkalinga ri langi pitu susungnge, bahkan sampai ke Sidratul Muntaha. Tujuannya apa? Jadi tujuanna Puang termasuk Iyanaritu sempajangnge. De'na pappada puasae Puang, sekke'e melalui malaikat Jibril disampaikan kepada Rasulullah, Rasulullah sampaikan kepada kita. Tapi ye sempajangnge Puang, Nabitta sendiri riolli langsung ri Puang Allah Ta'ala. Na engka ripatterimai Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Jadi untuk itu, sininna pappuang malebbiku, tomatoa malebbiku, kaka-kakaku, adde-addekku, engkaki mallitui sibawa madeceng. Tentu marisseng ri seseta ri tujunna yewe, nasaba setiap tahun kita peringati, kita sampaikan. Jadi itu marasa sampaikan maneng ri tujunna rupa, nasaba waktu yang terbatas. Kemudian intinya kita berusaha memelihara salat ini. Inilah amanah besar Allah kepada Rasulullah dan kepada kita semua, supaya salat ini kita pelihara dengan baik. Di mana pun kita berada, beda-beda ki monro, engka lalo ki perhatikan sibawa madeceng sempajatta. Bahkan menurut pentingna sempajangnge, pada laona ulue ri watakkalena seddi rupa tau. Nasaba engka tau Puang tuo ri yase'na lino, biasa rita di YouTube, ya, di media, engka tau de'gaga ajena Puang tuo. Ya, engka to rita de'gaga jarinna itu. Engka to rita de'gaga ajena, de'gaga jarinna, masih hidup. Tapi de'pa gaga iya uwita Puang, to de'gaga ulunna tuo. Atau engka kurang ita Puang. De'pa gaga. Ya. Beginilah kedudukan salat dalam kehidupan kita. Untuk itu, pada ini Puang, engkaki piara madeceng sibawa madeceng. Kemudian termasuk ya sempajangnge mengatur, mengajarkan tatanan kehidupan kita sebenarnya. Ku iye sempajangnge ripiara sibawa madeceng, akkatuwongeng linota, insya Allah sukses, akhirat kita lebih sukses lagi. Nasaba pertama, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta." Iye sempajangnge napattentui wettunna Puang Allah Ta'ala. Termasuk iye sempajang subuh Puang, ya, rata-rata kalau di waktu salat itu adalah jam 5. Biasa lewat, biasa kurang, itu waktu yang otomatis berjalan. Tapi itu pada itu kan biasa massempajang subuh tette 7. Itu kayak apa sih? Sisa. Ya. Tapi de'na magaga, Puang. Ucapkan dulu ladeki. Ya, Bapak Guru, nanti guru atau panditae dalam ulama fikih, ko betul-betul le cakka tinro ki, Puang. Tette 7 mani nappaki moto, tappa terruki mala wejenne, aja ka jadi piko lemu. Langsung ki mala wejenne, kemudian engka ripigau sempajang. Tapi usahakan apa carana, oki onro massuku-suku. Jana konro na lego-lego tama sempajang subuh. Iya. Ternyata sempajang subuh, sempajang. Tapi dia marigaga papalona saba yewe, aga senna agamata pun mudah sebenarnya. Tapi harus didasari dengan ilmu yang matang. Supaya engka ki pigau sibawa madeceng. Jadi, iyaro yang betul-betul cakka duduki, cakka tinroki, nah, bisa dilakukan seperti itu. Tapi mabiasa tu, Puang, Purengkalinga pa ane asenna masigi Ummoni. Ya, naponi ni si pengurus masigi. Makanya di dalam hati ta'ala cinampe pi, napi moni. Ya. Bas. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Napi, Pak. Iya, Pak. Napi. Iya. Pagangkanna tappacakkalele matanna. Iye mani namasedding, nalani Puang Imam. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Pinakku masedding, iye mani kali. Masalah. Iya, untuk masalah dirinya. Jadi untuk itu, Tuhan, supaya aja napakkali-ali setangnge, iblis dkk. Akko moni ni masigi e, atau moto ni, aja na ditunda-tunda tu. Kalau perlu oto metoni manjulu mata malu ijinni. Ko mabela mo wettu e na magaga ki massempajang tahajud. Ya, nasaba iyaro sempajang tahajud, Puang, mappammulai ko wenni puraki matinro, namo cinampe'ki matinro, Puang, berarti ripapole ko pura. Kemudian sebelum masuk waktu fajar, waktu subuh. Ya, engkaki melo doang, engkaki massempajang ko rukun apa melo doang. Karena di sini juga mustajab diterimanya doa. Pongkai melori Puang, eloki asogireng, eloki jodoh, jadi dipagaga jodona, nah, sempajang tahajud Puang. Insya Allah dimudahkan. Ya, dimudahkan. Tapi jangan ragu dan bimbang. Nasaba yewe Puang pappedalli e, yewe jodoh e, pole koi Puang Allah Ta'ala. Ko de pale nawerekki Puang Allah Ta'ala ri lino, insya Allah di akhirat matu. Orane kallolo lebih gertak pi naliando ri passadiangnge. Ko makkunrai lebih cantik pi na manohara ri passadiangnge matu ri Puang Allah Ta'ala. Insya Allah. Kada magani pole kasi ko idi engka lakkaitta, engka bineta. Engka matuga. Engka matuko, engka matuko. Ko lakkaitta macinulu massempajang, apalagi ko pengurus masigi. Dipancaji kallolo geretta matu ko akhirat. Ya. Ko macinulu toki mabbere jama, dipancajiki anak dara kaminang cantik, dipappasangeng toki matu esso ri munri. Insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Kada magani pole kasi idi duda sibawa janda. Engka matu kan? Insya Allah engka matu. Engka matu. Kalau bapak lebih dahulu meninggalkan kita sebelum meninggal dunia, matanre pappujinna lao ri Nabitta, matturu lao ri Puang Allah Ta'ala, siangke ko mammeraje tauwe, maka insya Allah engke mattaje nasaba dipancaji kallolo kaminang mattaje ri suruga. Begitu pula sebaliknya, ko makkunrai dipancaji anak dara kaminang cantik, mattaje ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Sininna tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engkae riamasei Puang Allah Ta'ala. Jadi untuk itu, Bapak malebbiku, tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku, iya maneng. Jadi, iya wettunna sempajang engkaki jagai Puang. Mabiasa tu tu mancaji cobaan ri seseta, idi paddare'e, paggalungnge, atau apapun pekerjaan kita, profesi kita, terkadang narapi wettu sempajang makkedaki cinappi. Ya, biasa tu massempajang makkedai cinampe ciceng mana lisu matu. Ya, napaka massempajang assara, tona rupake massempajang mangaribi. Nama dari aku ko de narapi, napi salli sempajang assara, bangi mangaribi. Ya, asal si sempajang assara. Jadi massaro kessi Puang, loki makessi ladde, mega ladde appalanna. Narekko tama mappammula tama wettu. Ya, tama wettu, apalagi narekko mabbere jamaki. Luar biasa, 27 derajat. Iyaro ellona pokok to mabbere jama, narampe Nabi sallallahu alaihi wasallam, "As-salatul jamaah khairun min salatil fazzi sab'a sinina darajah." Nah, iya sempajang bere jamaah 27 derajat dibanding dengan satu narekko massempajang cilaleta pun. Cicaki massempajang bere jamaah ri masigi e, bekka 27 massempajang cilaleta ri bolata, nanti pada. Jadi, ro lebbi-lebbi ko. Ya. Jadi, bagaimana salat jamaahnya di sini? Bagus? Teratur? Selalu hadir? Kapan telepon nih, Pak Ketua? Ada itu. Nah, berarti kok ada perubahan, bahkan mempertahankan minimal ada peningkatan, berarti alhamdulillah berhasil. Kong kede-kede makurang ya, oh. Nah, tapi insya Allah saya yakin dan percaya Bapak dan Ibu, saudara-saudari sekalian, semua yang hadir ini rajin semua salat. Ya, kudi pada mulai ke masjid, kudi bola. Nah, sebab kenapa? Saya saksikan dan lihat, nah, cahaya maneng rupanya. Ini salah satu tanda bahwa rajin berwudu, rajin melakukan salat, insya Allah. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, ya, ada tosi puang siseng cinulu. Ya, massempajang loro tette 10. Atau massempajang assara, pura massempajang loro, langsung ni massempajang assara. Ya, supaya dia tidak matu. Ya. Ini mattentu wettunna. Nah, inilah menjadi cobaan sebenarnya bagi kita. Jadi, narekko yulle tepat waktu ko, termasuk itu hebat. Nah, ikonaro termasuk perlu iki matinda idi tomatoa malebbiku padare paggalungnge, apapun profesi kita, kujokaki pale ri laletta Puang, ko engka bola-bolata, dena magaga paccueki pake sempajang. Minimal lipa idi urane. Nasaba aurata idi urane mappammula posita lettu uttu. Jadi weddikki mappanre tanre, wedding toki massempajang. Ya. Ko idi makkunraie, ya. Bisa dua satu. Ya, wedding dua lipa ko pancaji talkung satu. Ya, isemaneng itu dunia. Atau gampang makkukku pemega dibalu sipasang. Ya, mudah sekali. Nah, angkat cuma passadia. Masalah. Oh, masalah. Lolo-lolo sedih monri ke surah masalah. Bagai tu kau patteru mobil, bapak-bapak lanjut, ibu-ibu lanjut, calon ibu-ibu lanjut, calon bapak-bapak lanjut. Emang pula suaranya calon bapak-bapak. Nah, yang jelasnya mendukung semua. Jadi untuk itu, Bapak dan Ibu, saudara-saudaraku sekalian, mari kita berusaha memelihara waktu salat kita. Kemudian, termasuk gerakan salat. Ya, usahakan iro Puang ada namanya tuma'ninah dalam salat. Nasaba mega tau Puang massempajang, istilahna ri gurutta to panditae massempajang pappitto manu, mappitto manu sakka. Hanya sekedar menggugurkan kewajiban. Nasaba biasa tu Puang, apalagi ko engkani sibawa melli. Kade silo jokkani mai. Ya, loki jokka di asenna acara, ya, anu. Ya, nasejolo-jolo ka massempajang. Au, ya, nanti nabala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum, assalamualaikum. Lari. Ya. Aja moko. Itu rugi sebenarnya, Puang. Ko engka ki tuma'ninah. Kalau perlu, Puang, termasuk salah satu cara menurut ulama kita, kalau kita terjadi namanya khusyuk dalam salat, bermanfaat dan sesuai dengan perintah Allah dan Rasulnya, ya, engka engkaki passukku iyaro bacana ko. Kira-kira ko nabalai mappakkoro ko nabaca mo subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Wekkatellu. Kalau sujud, kalau roko, nabaca mo subhana rabbiyal azim, wekatellu. Silakan. Kemudian nomor siji silakan. Ya. Jadi dipasukku itu. Jadi itu ro sebenarnya pokoknya anu tak mi biasanya ro subuh sempajatta baca-baca biasa ya 5 menit ya sudah selesai. Tapi mega ko engka 2 menit, engka 7 menit ya, 7 menit itu sudah agak mendingan. Dalam artian di sini wedding khusyuk. Ya, jadi de toro-toro ipakuipa iya cedde wettutta untuk sempajang. Nasaba narekko ero dibandingkan wettutta laingnge daripada wettu nala sempajang ko megami ya laingnge daripada wettu nala sempajang. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian termasuk toi perlu disebut, iyaro narekko to massempajang, ya, engkaki berusaha iyaro dipigau'e hanya gerakan-gerakan salat. Nasaba biasa juga makesenna, matengngaki massempajang, tappa makateki. Dikogani cara? Ya, nacakki anre gurutta, ya. Diganggu wekka tellu, ko taccice weddimmu. Ya, weddimmu ko taccice. Yang penting jangan satu gerakan itu, ya, wekka tellu ki kedo. Ya, berarti wedding batal sempajatta. Ko cice mua, ko terpaksa engka namo mokkoki. Ya, rukuki mokko-mokko lino ta. Ya. Ini nama kita. Ko taccice mua gerakan, memang ko dipakai, tak pakai, nah, batal kita punya salat. Ya. Ya, ini rupa di. Jadi, makko rupa gurunna, ri gurunna, ri tujunna, ya. Jadi, tidak bisa dalam satu kali gerakan, tiga kali bergerak selain gerakan salat. Ya, tentu dipahami, ya, termasuk jelaskan termasuk itu. Kemudian, ya, paringaratta paripadecengi ri Puang Allah Ta'ala. Jadi, pikkogi carana? Dalam ilmu tasawuf dijelaskan, "An ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu, fa innahu yaraka." Risompai Puang Allah Ta'ala seakan-akan kita melihat langsung Allah. Seakan-akan kita melihat langsung Allah. Akan tetapi, nasaba panca indera kita manusia terbatas, de' mampu mita langsung Puang Allah Ta'ala pun. Tapi dalam dalil itu dijelaskan lagi, "Fa in lam takun tarahu, fa innahu yaraka." Narekko de' mulle mita langsung Puang Allah Ta'ala, yakinlah Allah melihat engkau. Nah, iyana biasa dipake, perlu dipake, ko yakinki makkeda engkaki naita Puang Allah Ta'ala. Sehingga engkai makessing sempajatta, makkunetongki, makessing rukukta, makessing sujudta, sukku bacaanna. Ya, itu mah biasa mega makkunobong massempajang ko nasaba de' napahangi ri tujunna. Insyaallah, narekko engkaki pakessingi paringaratta ri Puang Allah Ta'ala, insyaallah engka mallise sempajatta. Nasaba isenna sebenarnya ero sempajangnge paringarang. Ya. Isenna sempajangnge paringarang ri Puang Allah Ta'ala. Pada lona rupa ko to mammotoro, elosi lesse ero motorota ripattuju si, elosi lesse ripattuju si. Mengingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba mabiasa tu Puang, ko to massempajang, mabiasa tu mabberejama. Jangankan salat sendirian, biasa tu mabberejama. Bacani Puang imam pangumpu, ya, baca Al-Fatihah, Puang Imam khusyuk dalam bacaan, kita khusyuk dalam hayalan. Ya. Mappammula pura kita kabbere Allahu Akbar, ya ceri Puang Imam. Apa muncul? Boleh ka denre ri pasar. 51.000. Melika uti siseppe. Melika minyak sibotol. Jadi, ini bukan sisa. Padahal tengah masih banyak. Roko ni Puang Imam, macca to roko. Sujud Puang Imam, macca to roko. Macca to sujud. Tettosi. Mabbaca si Al-Fatihah Puang Imam sibawa pangumpu, muncul si. Maka pileteng, taro ri sisa. Pileteng, taro sisa. Nah, ye mani naningatangi, mabbalaselleng ni Puang Imam, "Assalamualaikum warahmatullah." Nanti muncul sewi, kiawana ke dulu tak. Ya. Nah, jadi hal-hal seperti ini pun perlu kita hindari, perlu kita pelihara salat kita. Ya. Kemudian, aga topi mabiasa terjadi, ero ko massempajang cilaleta, ko mabiasa ero rakaatna, mabiasa kada desi nagenna karua atau lebih. Ya, lebih dari harga gede nagenna. Padahal terjadi seperti itu, maka disangka tadi, padahal ini bingung. Jangankan ini, ko iya sendiri, ko terpaksa massempajang cilaleta di boleh, apa biasa takkalupa ka sanrekan. Tapi Bapak Guru nanti guru ketua, ditujunna iwe lebih baik lebih daripada kurang. Kurang-kurang ditambahi, silakan. Ya, ditambahi. Ya. Nappa kuburani ro matu sebelum ki mabbere selleng, sujud ki jolo. Namanya sujud sahwi. Iyaro ribaca Puang, "Subhana man la yanamu wa la yashu." Masero mapaccingi Puang Allah Ta'ala, de' natakkalupa. Ya. Jadi rupa tau biasa kita takkalupa, nake Puang Allah Ta'ala de' natakkalupa. Ya, ko purani rupa, nappa ki mabbere selleng. Jadi aja tu mabbere selleng jolo nappa sujud. Ya, sujud ki dolo, nappa mabbere selleng. Nah, makkoro aturan pole lalenna fikih. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, yang terpenting daripada itu dijelaskan oleh ulama kita, makkeda marejjing appigaukenna iyaro sempajangnge, mabiasa tu mappammula ki ko ero mattengnga-tengnga, mabiasa tu marejjing. Ini perjuangan. Tapi yakini Puang, pada maressa itu ripigau, insya Allah pada mega toi appalanna. Pada maressa yang pigaukenna itu ibadah, pada mega appalanna. Jadi akan kulle Puang. Jadi jangan ragu, ya. Kemudian, sempajang subuh dua rakaat, kada ki ajana tu makkeda jama subuh dua rakaat tu. Ya, mega ladde appalanna tu. Bahkan sempajang sunnah e, bahwa jolona subuh, depa tu mappasempajang berjamaah tu. Jolona subuh, as-salatu rakaatain, salatu sunnah, ya, khairum minad dunya wa ma fiha. Ya, ba'da subhi. Sempajang sunnah e jolona subuh dua rakaat, masero lebbi, masero ega, masero kessing, masero tanei, masero kessing, nennia lino lollong lise. Bayangkan, Bu, napi ro sempajang sunnah dua rakaat. Makanya narekko to massempajang parellu, massempajang berjamaah to, luar biasa, de' bilang di Puang. Jadi, kita langsung di Puang Allah Ta'ala, tapi kita yakin dan percaya karena itu ada di dalam Al-Quran dan hadis. Ada tuntunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian termasuk engka naseng anre gurutta untuk menjaga salat ini, engka nama, engka asenna sempajang batin. Ya, sempajang batin ini menurut penjelasan anre gurutta atau pandita untuk jagai iyaro antarana sempajang. Puraki massempajang loro, antarana ro jokka Engkaki jagai. Ya. Nasaba biasa tu Puang engka tau lancar sempajanna, lancar tu dosa yang hidup. Ya. Siladde'i mebbu deceng, siladde matu kurang, berarti jalan, hanya jalan-jalan saja. Supaya beruntung, ipiara ro wettunna. Ya. Ya, termasuk engka ipigoi sempajangnge mendirikan salat. Hendaknya kita tanamkan kejujuran dalam diri kita. Engkaki malempu ko. Termasuk mancaji contoh Nabitta, termasuk digelar Al-Amin. To lempuna lempu. Karena alempurenna, kessinna ampena Nabitta, Nabitta dilamar oleh Khadijah. Biasana tu idi kue makkuburangnge mallamar. Nabitta alena dilamar oleh Khadijah, saudagar kaya. Istilahnya jaka, janda kaya. Ya, jaka, janda kaya. Tapi Nabitta bukan karena harta menikah, tapi karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi hendaknya kita senantiasa jujur. Termasuk jujur kepada diri sendiri, kita yang sudah ada pasangan ta, jujur ki sama istri ta, jujur ki sama suami ta, jujur ki kepada orang-orang di mana pun kita berada. Insya Allah, ku malempu ki Puang, napoji ki Puang Allah Ta'ala, napoji toki pada tak berkata. Sininna tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engkae masih Puang Allah Ta'ala. Kemudian, supaya engka ki iyewe sempajatta engka mattukkenna, iyewe sempajatta de' nengka nakurang appalanna, senantiasa bertambah amal kita. Engkaki piara ro wettunna Puang, termasuk idi paddare'e, aja lalo ko yale passappo, wiring passappo, termasuk utti. Nasaba iyatu uttie, mabiasa lolo-lolo ko mana. Ya, termasuk awo, biasa to lolo-lolo, mabiasa to kadang-kadang bener, nasaba iya awo utara. Nasaba ero awo lolo-lolo, ya. Kemudian engka tu tau, ya, naparokok dolo iyaro asenna saliu passappona, ko matu maneng ni napatettong ni, napalecce ni ero monri. Nah, ada juga seperti itu. Termasuk iya masalah mana iya ko diproses masuk ri Puang Allah Ta'ala. Namuni to makessing sempajanna, maega decenna, tapi engka sifat-sifatna ri pallawangenna sempajanna. Diproses matu, loi tama ri suruga. Puang, aja sana dolo mupattama suruga itu. Magi na makessing amala'na, mega decenna. Naseng tempoku mabbali dare, Puang, nala tanaku sireppa. Ya, di sini pertama diproses itu benar. Bahkan, yang menurut penjelasan ulama kita, ya, akko keberatan iyaro, yalengngi decenna, yalengngi appalanna sempajanna. Makkeda nasaba mega engka pura makkicarani, iyatu appalanna sempajang musisa, alengngi to pura mugau bali dare. Ya. Kemudian, ero sitama ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Engka si to mapproses makkeda, "Aja Puang, petang itu." Nasaba tempona, tempoku mabbali bola, ya. Pura napili manukku. Biasa. Ya. Ya. Naseng apa pau, ya. Gangkanna mate dalam dia pada-padana. Nasaba muncul mana maka ero. Degaga masuk ri sisina Puang Allah Ta'ala. Jadi, manenna rupa deceng, deceng engkae pura ripigau, sebenarnya naraka mana Puang Allah Ta'ala divideokan oleh malaikat Raqib. Begitu pula keburukan. Agi-agi ripigau Puang, tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku, iya mana? Sebenarnya itu divideokan. Boja iko namo degaga to lain mitaki. Idi bawang misseng. Yero ja pura iko dosa pura dipigau. Ada rekamannya semua. Bahwa jam sekian, esso appakkue, mabbaju appakkue, anu, ya appakkue napigau'i. Ya, kemana? Jadi alangkah malunya kita. Kemudian iyaro missengki Puang, iyaro mitaiki, pada lona matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala di padang mahsyar, ditayangkan di layar lebar. Ya. Jadi, iya manenna tau engka pura tuo ri lino ripadeppungeng siddi lapangan, lapangan luas padang mahsyar, semua menyaksikan apa yang sudah kita lakukan. Fisirita kalau pergi. Engka dosata, umpamanya. Ya, wettutta malolo. Ya, wettutta ada kesempatan untuk berbuat keburukan, aja dia melo dampeng, itu tobat ditayangkan. Nah, iyaro mita potenya malas kampung, ayo manenna ro tau pura tuo ri lino mita maneng. Maka kira-kira seperti itu. Tapi ada salah satu cara termasuk videonya itu di-delete, dihapuskan ketika kita bertaubat dengan sungguh-sungguh. Ya. Toba, ya, sengi toba, toba nasuha, toba nasaba toba tongeng-tongeng, kada Puang. Pura de nakasi upigau paimeng iyaro dosa. Ede tena dipigau, berarti natarima Puang. Di-delete nanti video. Nekia, narekko puraki toba, nappa siruntu siki ripigausi, kasi kesempatan dipigausi, pura siro matu toba siki, iyanaro naseng toba nasuha ladang. Ini natarima Puang Allah Ta'ala. Biasa tu kemarin kila ada kau kada bicara apa terus, Pak. Sekali nama si dia menalas, anres, kau persis. Ero toba bangsana ero Puang de natarima Puang Allah Ta'ala. Tapi kalau tobatan nasuha, ya tobangi nasaba ati, kemudian de napigau ipeng dengan landu ale, sibawa landu ale kita, anggota badan kita tidak melakukan lagi kejahatan itu, maka insya Allah termasuk diampuni dosa-dosa kita, diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala salat kita. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian, ye sempajang itu termasuk membentuk persatuan dan kesatuan. Ya, ku ye sempajang simata ripigau sibawa madeceng, semua dimensi insya Allah akan terpengaruh. Membentuk persatuan dan kesatuan. Ya, sabab ku massempajang ki Puang itu komando adalah imam. Puang imam, jadi narekko rokoi Puang imam, maccoi okki roko. Namuni pajaba ki, namuni to sogi ki, namuni maga abbatiretta, tetep tokki maccoi roko. Nasaba ko de, berarti de nessa sempajang berjamaah. Itulah membentuk persatuan dan kesatuan kita. Degaga bedana ko mangoloki ri Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala la yanzuru ila aswarikum. De'na tangnga ri watakkalena seddi rupa tau. De'na tangnga ri amegangenna waramparanna seddi rupa tau. De'na tangnga ri acantikenna seddi makkunrai. De'na tangnga ri agarettakenna seddi orani. Walakin yanzur ila qulubikum. Puang Allah Ta'ala makkitani lao ri atitta maneng. Nigi-nigi tau kaminang makessing atinna lao ri Puang Allah Ta'ala, lao ri padanna rupa tau, iyanatu tau kaminang malebbi. Alangkah mulianya lagi, idi tona macantik ko makkunrai, idi tona magerta ko oroane, amakessing toni ibadata. Idi nalolongeng cenning-cenning. Weddikki salama lino, salama tokki ri akhirat nanti, insya Allah. Sininna tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku, engkae riamasei Puang Allah Ta'ala. Kemudian, terpenting daripada itu, engka lalokki padecengi asukkuruketta lao ri Puang Allah Ta'ala. Termasuk mega pappedallena Puang Allah Ta'ala, cedde toki mega toki engkaki sukkuruki. Nasaba engka pura Kebetulan ero lakkainna kasi patasi. Ya, alena matu cerita, karena seko degaga nala bapakna, wappiano, bakana no ni, kita. Aja na mende boleh bagi gaga mau kuliah, di suku beri kamu kau. Naseng pairo bawang naseng pole-polengenna. Akai sukkuruki, Puang, sukkuruki. Ko de pale gaga nala, disukkuruki. Cedde nala disukkuruki, de gaga nala disukkuruki. Ko engka mu kasi, engka mu lisu. Mega tau jokka sappa dale, de nalisu, mata mamalem. Kita ngelulang, de nalita bakke. Disukkuruki. Oh, nasaba pakke rupa aja nak tadi, maka disukkuru. Namun cedde napoja ko mabbarakka. Ko de gaga pale sukkuru to kita ko engka motoi lisu bapak. Ya. Jadi, ko jadi gaga pambiasa mannoko-noko ko makurang. Aku lihat bapaknya. Gitu. Itu kurangi jatah. Ya, syukuruki, Bu, syukuruki. Salah saya, bersyukur. Sama saya lah, ya, tak. Ya, nasaba mega tu ko kada, ko dia na mega mau belajar sana dulu, Pak. Masa tu sih, ya. Iya. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah, termasuk tu Ibu, termasuk resep. Kalau ki macinulu lakkaitta, nasaba biasa tu. Kalau lakkaitta dia namakessing jaminanna, biasa lo no jokka dari apa dia janji, apalagi pura dijanji maka alekka matu, tapi dia, ai dia janji jokka dari. Iya. Tapi ko makessing jaminanna, ko makessing jaminanna, ko kalau perlu ada waktu-waktu tertentu supaya tidak terganggu. Ya, ada waktu-waktu tertentu kita sepakati bersama. Ya. Pada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam menjelaskan dalam, Nabi kita SKJ, Senin, Kamis, Jumat. Yuda mungkin kira. Ya. Aku di, salah satunya boleh. Ya, jadi maaf karena ini juga termasuk yang dilakukan oleh Rasulullah menjadi contoh bagi kita. Aku makessing jaminanna, Bu, insya Allah. Anu bade ni lebih ko ibapak e. Usi bade ni lebih. Usi bade ni lebih. Asalkan makessing jaminan itu resep itu. Nasaba ero, iya, itu luar biasa kasi purani, nasaba saya alami. Kenapa saya sampaikan, saya juga alami seperti itu. Namanya kekeluargaan memang membutuhkan kesabaran dan saling memahami, saling pengertian antara satu dengan yang lain. Ya, kemudian ini Bapak ya, aja tadi pas kasi boleh tulis, nasaba biasa tu, wae napassa. Engka tona ibu e, cakene narekkene mattudu-tudu. Ya. Sehingga iyaro anak e matu rijajiang ko jaji pale. Ah, ina tu mabiasa anak-anak engka disuruh lalau, lori. Disuruh lo jatta, manora, nasaba magi tempona ibu. Ya, mattudu memang. Ya. Pura makkutanai Puang Anre Gurutta, Kiai Haji Haris almarhum. Makkedaka matu, Puang, idi anakta mattuju-tuju maneng, aga ro resepna? Tappa muncul binena. Nasaba, oh, iya, Nak. Luar biasa itu caraku, ko pole ni majjuma, abana, gurutta, iya metto mengera, kada maga tu bapakna, siapa? Iya. Jadi, wajib mungkin aku dulu. Jadi maaf, jadi maaf. Karena ini hak kita semua, tapi yang jelasnya, tidak apa-apa kalau dalam hal kebaikan. Supaya mungkin ero makessing maneng, marummo maneng diatur anak-anak. Ya, berhasil semua, insya Allah. Kemudian yang terpenting daripada itu harus saling pengertian antara satu dengan yang lain. Insya Allah keluarga kita akan bahagia dunia akhirat. Bapak dan Ibu, saudara-saudariku sekalian yang saya hormati dan muliakan. Kemudian, onro pentingna ya sempajangnge, naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "As-salatu miftahu kulli khair." Nah, iya sempajangnge pagguncinna sininna decengnge. Jadi, pengusaha itu, kalau senantiasa berhasil usaha kita, Salat jangan ditinggalkan. Ini pada senantiasa mau berhasil kebun kita, salat jangan ditinggalkan. Ini pagalungi, eloki senantiasa berhasil agalungetta, salat jangan ditinggalkan. Apapun profesi kita, hendaknya kita pelihara salat itu, maka insya Allah konsekuensinya, kebaikannya kembali kepada diri kita, insya Allah. Bapak dan Ibu, saudara-saudariku sekalian yang saya hormati dan muliakan, karena waktu kita terbatas, jadi itu namaki malampe ga Puang upalettukekki, namuni cedde narekko engka paham, insya Allah akan mabbarakka. Jadi sebagai kesimpulan, kita peringati Isra Mi'raj Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam hari ini. Pada loni mai Puang, pertama, engkaki senantiasa mencintai Rasulullah, memperingati Mi'rajnya, memperingati Maulidnya, kemudian berusaha mengikuti sifat-sifatnya sedikit demi sedikit. Narekko de ulle macceri maneng ko taccedde, taccedde, taccedde maciceng, tassitaung, maka insya Allah senantiasa bertambah. Kemudian, pada loni mai sabbara, turusi parentana Puang Allah Ta'ala, termasuk i sempajatta itu. Bahkan napeseng-pesengi anre gurutta kepada narekko de mulle suruangngi anakmu, ya, ibadah-ibadah laingnge, cukup sempajanna jolo. Ko makessingi sempajanna, insya Allah makessing maccui maneng makessing lain. Ya, insya Allah. Kemudian, engka lalo sipamase-mase Puang. Dalam artian keluarga kita, suami kita, anak-anak kita, engkaki sipakkinra-inra, siparingarangi ri tujunna decengnge. Insya Allah, namasiki Puang Allah Ta'ala. Rela berkorban demi cinta kita kepada Rasulullah, demi cinta kita kepada Allah, maka insya Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menambahkan rezeki kita lebih banyak lagi dan lebih banyak lagi, insya Allah. Kemudian, engkaki syukuru, syukuruki pabberena Puang Allah Ta'ala, ya, dengan ilmu yang kita miliki senantiasa kita ajarkan, dengan harta yang kita miliki senantiasa kita sisihkan sebagian di jalan Allah, kemudian tenaga yang diberikan oleh Allah, mari kita manfaatkan sebagian untuk membantu bersatu untuk pelaksanaan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, namasiki Puang Allah Ta'ala di akhirat. Iyana urapi-rapengekki Puang, mamuare mabbarakka ri maneng, terlebih-lebih pada diri saya pribadi, mamuare pada sabbarakki, sappai ridona Puang Allah Ta'ala, insya Allah, napattama manekki ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Saya kira sekian dan demikian. Sekian dan terima kasih. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada beliau kami ucapkan terima kasih. Semoga apa yang beliau sampaikan bisa kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari.